Mahugot nga ginkukondena ni Eastern Samar Governor Ralph Vincent Evardone an nakakaalarma nga panhitabo hin panmatay dinhi ha probinsya. Mahinunumduman, dida la han Enero 6, 2026, ginpanmuno nga nagin kawsa han iya pagkamatay an kapitan han Barangay Tigib ha bungto han Oras. Ginkilala an biktima nga hi Kapitan Arnel Montaliana Arellano o alias Nani, 56 anyos, ngan may-ada unom nga anak. An suspek nga ginkilala nga hi alias Leon, 45 anyos, ngan residente gihapon han bungto han Oras, in dayon naman nga nadakop han otoridad. Ha iya mensahe nga gin-post ha iya Facebook, nagsiring hi Governor RV nga diri niya tutugotan nga magpadayon an karahasan ngan samok dinhi ha probinsya. Sugad man, ginsisiguro niya an mahugot nga seguridad, labi na ha bungto han Oras. Mahugot ko po nga ginkukondena an pagpatay han usa naton nga kapitan dida ha bungto han Oras, sa Barangay Tigib, hi Kap Nani, Kap Arnel Montaliana, kay ginbuno po hiya kakulop. Ngan alarming po kasi an sugad hiton nga panhitabo since ikatulo na ini. Nga naglabay nga tuig, nagkamay-ada kita hin pagpusil dida mismo ha proper liwat han bungto han Oras, han panahon han Disyembre, nagkamay-ada liwat han usa pa. No? So, ikatulo na ini. And mas alarming pa ini kay pagbuno pa ngan may adlaw pa. It happened at 7 a.m. Di ba? So, it's very alarming. Sanglit, ginkaistorya ko na an aton provincial director ha PNP, Sir Macasil, provincial director liwat ha DILG, Sir Jeremy, para magkamay-ada kita hin additional nga mga aksyon, no, para masigurado an seguridad dinhi ha aton komunidad, dinhi ha aton probinsya. Nagpapadugang ako hin mga checkpoints dida ha Oras, nagpapadugang ako hin mga tawo, mga personnel, mga PNP personnel para mag-roving, para masigurado an seguridad naton dida. Ngan, ha parte naman han DILG, ma-activate naton an aton mga tanod, no? Para talaga 24 hours, may-ada naton mga naglilibot na magsisigurado an seguridad hiton aton komunidad dida. So hopefully, maintindihan niyo kay ano na nag-a-action kami hin sugad hini, mas tightened na security para liwat it iyo safety. No, ngan para hiton kamaruyawan hiton aton probinsya. Ginsisigurado po naton, no, dinhi ha level han probinsya na talaga dapat safe po ngan peaceful po kita dinhi ha Sinirangan Samar. Ha pagkayana, aada na ha kustodiya han Oras Municipal Police Station an suspek. Ini in para ha ginbubuhat nga imbestigasyon ngan pagpasaka han kaangayan nga kaso. Tikang ha siyudad hit Borongan, Heidi Upada, Eastern Samar News Service.